kita Pak Bu. Nah. Kita lanjut musiknya DJ Tarik Sis Mongko. Ada. Kita goyang lagi satu baris 5 angka Bang Faisal. Hehe. Digoyang kuponnya. Dek Santiang kawan mangece, enam licin menjadi kasih, ulah dek haro dapet sanjuangan. Kawan lape denai takabe, dek Santiang kawan manjile, kasih siah juo denai jadinyo. Gadang pasak pado tiang, lape sasa den dibuang. Ulah dek kawan nak kayo surah, bila dang balilah sandua di balira mudo-mudo, Allah dikuncang kaleng dikaru. Di angke ini batu pertama, pasang mato oi bunda, pasang talingo. Yo si inem pelayan seksi, Tio malam karajonyo mencari laki. Angka 6 pinggir sekali, angka 6 sebelah kiri, disambung lagi main kembali, batanang-tanang sana mencari. Garam biasa tandan labe, minyak tangah kuali, tigo ampe angko direse, tigo ampe kini disure, lah rusuh nagari Jambi, 6 bale angko dicari. Si A6 bale kini diisi, urang gae oi sayang patah batungke. 9 bale angko direse, 9 bale oi sana kini diawe. Sapangga puasonan hilang, 5 bale angkonan datang, 5 bale kini disilang, disambung lagi main kembali. Dari Langkat ke Tanjung Pura, 43 angka dijaga, 43 diberi tanda. Babi 2 badayuang sampan, 78 angko di tangan, 78 ini tandokan. Ma ile ma iso candu, datang kok di pasar baru, 31 kanai balanggu, 31 kini dituju, lah tagak tiang gantungan, cie di kiri cie di kanan. Angko sabale kini disilang, angko sabale oi sana kini tandokan. Lah badan tuang ombak sailan, 89 oyo bunda aba akabanyo. 89 mau digoyang, mau digoyang, digoyang. Hehe.
duo denai jadinya. Duo hari kurang sabulan cari angko si 28 ini tandokan Umalenggo siram piang pinggang ateh bawah badan balubang angko 8 bajalan surah si angko 8 kini tandokan makan katupe oi sayang rambang kahulu ampe satu angko dituju ampe satu oi sana kini di kartu apa kawan indah bauta apa kawan indah babana disambung lagi main kembali ini Mikado si Ratu Jepang 80 Abang Sopian 80 ini tandokan coba dikaru ade Abang Sopi laiko angko udanan bacari barako kini angko diisi agam porayo di Padang Panjang si duo anam nyau malayang duo anam oi sana ini tandokan si Halimah lah jatuh pingsan 59 oi sayang ini tandokan disambung lagi main kembali batanang-tanang sana nan coki Allah lewat tanggal keramat 17 angka dilihat 17 ini dicatat belum ada orang yang dapat ini si Inem tarimo tando cintonan dari Ambo 65 angko dibago 65 di bari tando 65 tolong dijago alulai ado urang nang bakunyo kini disambung main kembali si Inem di Mabua Ganjo 62 di bari tando 62 angko dijago 62 ini angkonyo alulai ado urang bakunyo disambung lagi main kembali si bingkua urang piladang baru mah di tapi ngarai angko 5 bajalan surah angko 5 bunda disambung main kembali batanang-tanang mancari barak kini angko dicari Tanjung Tiram si Batu Baro 83 angko dijago 83 Baaka Banyo si 83 angko dijago Allah pulang oi mama cici badenda dari Solo ke Kota Padang mato sirah de cici aco batanggang karena cici si tukang dendang 70 angkonan datang 70 kini disilang alun ado urang namenang tarang bulan tarang cuaco anak gagak menari-nari ampe baleh angko dicari ampe baleh kini diisi oleh di Kota Raja 73 angka
Sambut bunda. Hehe. Goyang bareng nih. Asik. Hehe. Halo Coski bang. Alun naik. Jauh jauh banyak-banyak saya berdoa ya bang. Bila dang balila sandua di balirang mudo-mudo Allah dikuncang kaleng dikaru di sabuang main kini ko rami-rami urang mamuke 7 ampe angko direse gadang pasak pado tiang lapeh sasak dan dibuang de ulah kawan nak kayo surang ilia mudia garo baro dari Solo ke Sawalunto 23 anggota baho si 23 kini dijago usaha malombe oi sayang takui tabanam ampe 6 angko di tangan ampe 6 oi sayang kini tandokan oh kire Mbak pak. Apa? Meja itu jo baru. Mbak caroe kok pak. Tukar meja. Bang Faisal sini sayang. Nanti mejanya dekat-dekat sama dedek sini bang ya. Apa bingi nak nape dia? Meja itu jo baru menang lah ya. Banyak-banyak sepak berdoa deh.